الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Amu sa ini makahanggaw kaku', mataud cellphone di ini. Hati niya, mataud ku na, mataud mag-record. Makahanggaw. Sumagawa', minsan makahanggaw, biya' makakug minsan. Kuyagan kita. Ilan ta, kuwan ba? Unu ba yan? Stopwatch. Oh. Bang way stopwatch, adakala makaliyu kita. Na, makahati na kaw, hati niya in time ta ini limited, sabab sin ini pag-uwi'. Ya, kappal, sautan ta in kappal. Na, baha', makajari da yan biya' pag-isun-isunan iban sin mudir. Pikilan ba? Hambuuk pikilan. Before waktu, manga 2 ka jam, magtigtig na. Oo, magtigtig na. Manga 2 ka jam, before waktu. Manjari na kading didtu, subay ini sag 8. Ha, uwisan. Dumatung mari malisang ku, na magtigtig. Pag-ubus yadtu, maghutba na. Pag-ubus yadtu, magtigtig hangkaray. Manga hangka jam laung. Atawa tunga' jam. Pag-ubus yadtu. Yadtu hati niya, pikilan sadja. Allahu a'lam. Na in aku, alhamdulillah, bang biya' manga naglilingkud-lingkud na bihadtu, makajari minsan maglanat. Sa' bang nagtitindug, na makahati na kaw biya' kamu, biya' manga very young pa ini. Obvious ba? Obvious ba? Na, biya'. Ay, man kapagistu. Tagnaan ta, insya Allah. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما علمنا أن نحمد، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biya' kiyasuy-suyan aku, mari amu ini last lecture, adlaw ini, adlaw Jumaat. Pag-ubus ini, kunsum ku ini, sa' way na. Na, okay. Alhamdulillah. Na, ini, alhamdulillah, magsukur aku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin laung ta piyakari aku sin Mahasuchi, Mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat sabab, bang bukun dayn ha izin sin Allahu Ta'ala, na di' kita makakari. Di' ha. Amu pa kay nasal na, amun malayu', misan amun di' na sadja yadtu, dayn manga liyu-liyu yan, di' na makakari. Sumagawa', bang dayn ha izin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ini partulungan dayn kaniya, makajari. Hati niya jumatu, insya Allah. Hikaruwa, pagsukulan ku pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. For the first time, laung sin bahasa Anggalis, nakahutba aku di ha kawman niyu, ha masjid niyu, amun masjid dakula' ini, Grand Mosque. Mari amun dakula', ha? Grand Mosque. Laung sin bahasa sin manga Pilipino, Manila, isang karangalan. Allahu Akbar. Dakula' yadtu tuwan kahurmatan. Bat sabab, in maghutba, atawa kan mag-imam, atawa magma'mum, atawa mag-attend sin seminar, di' yan makaguwa' dayn ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyap-tiyap kaw nakalingkud duun ha ini, biya' sin lingkud mu yan. Hati niya, Awn ijin sin Allahu Ta'ala, amun makalingkud kaw ha biya'. Bang wayruun ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kaw makasulug sin sangil mata mu. Amun malingkat. Bagi kaw tuwan, ha? Kullu bi iznillah. In katan dayn ha ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, bang kaw nakahutba hambuuk masjid, isang malaking karangalan, laung hi Fernando. Ha? In ikaw subay dakula' in pagsukur mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bat sabab dihilan kaw ijin. Iban tawfiq, sukud dakula'. Tabiya' katus tabiya'. Sambil in maksiyat. Tabiya' katus tabiya'. Katus tabiya'. Iban sin hinang mangi', bang wayruun ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' siya makapanaw madtu pa tampat pagmaksiyatan. Subay dayn ha ijin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' wayruun tawfiq, way barakat. Ampa in naghutba kaw, nagseminar kaw, nagtuntut ilmu', Masha Allah. Nagpuasa, nagsambahayang. Katan na ba? Di' na kita magtaki-taki. Ha? Di' sa maubus ha lawm sin hangka jam. Bang taki-takihun ta. In katan yan, tawfiq dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban ijin niya, iban dihilan sin Allah Ta'ala barakat. Karna' hinang mu siya karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay dakula' in pagsukur taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Alhamdulillah, hidayatan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa agama Islam. Iban, di' da kitaniyu makasud pa lawm sin hidayat, bang bukun dayn ha izin sin Allah Ta'ala iban tawfik dayn kaniya. Manjari, mararahi na yadtu, atawa mamarahi na yadtu introduction, sumud na kitaniyu pa topic taniyu. Insya Allah. Bihaun ini, bang aku wala' nalipas ha pag-itu, mari 26 na. Dum yan. 26? In adlaw ini, 25, kapuasahan. Sa' kaula-ula, magdurunggu'-dunggu' na kita pa kahinapusan. Insya Allah. In hati niya magdurunggu'-dunggu' na pa kahinapusan, ha bulan Ramadan, ha tahun ini. Sa' kaula-ula, mamaid-maid na isab katu' in bulan Ramadan. Ini yadtu laung sin manga sila, young ones. Ay manga very young. Laung niya very touching. Biya' madtu mangandu'-ngandu' in pangatayan ta. Bukun sadja tau maas, bukun sadja mabata', sumagawa' mangandu'-ngandu' in pangatayan sin Muslim, amu in nagdara pag-iman, bang in bulan Ramadan mamaid-maid na. Bat sabab di' ta matugun. Bang mayan pihaba' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangumulan taniyu, amu in di' kitaniyu karagdagan, ha bihaun ini. Amu in yari. Gam man kaganapan pa. Sumagawa', ha? Adakala, dayn ha izin sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagnanam ta, ha susungun, wala' na duun in amu in nagdaraig kita naglilingkud. Bang man pihaba' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangumulan mu, iban sin pangumulan mu, iban sin katan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu pa ka in jamaa, amu in lecturean mu. Walaupun in lecturer, Allahu Akbar. Bang ikaw pa? Kaanu-kaanu sadja yaun nawapat in mufti taniyu kalasahan. Hi Kaji Abdullah. In pagtawag ku kaniya, hi Kaji Abdullah. Iyabutan ku siya didtu ha Egypt. Siya yadtu in ini, way da sa niya sabbutun kay karayawan niya. Way sa niya, sumaksi' yadtu adlaw mahuli. Siya yadtu in amun ini daraganan sin kami. In terms of Bang awn kulang kabus, labi-labi na in ginhawa-baran ku. Misan yan in boss ku ba, tuwan? Hangkan na in pagtawag ku, Kaji Abdullah. Bihan. Hati niya, magulang ku tuud. Sahaba' ubus sambahayang subu ha lawm sin dormitory, na in dormitory ku malayu'. Building 11. In kaniya building 31. Yadtu ha red sin masjid. Di' aku makatanam bang di' makahapit madtu kaniya. Karna' minum aku sin kahawa. Masarap siya magtimpla. Laung niya, kuwan yan, timplahan madtu biya', kuwan madtu biya', buyutangan biya' gatas-gatas. Oh. Na sarta', mula-mula tuud, bukun sadja amun kahawa yadtu, mabaya' aku mag-meeting-meeting iban siya, mangaru aku. Sabab in sila, guru na, asal in kami, yan pa magtagna'-tagna'. Alhamdulillah, yadtu na siya hiyukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' in bakas sin pagda'wa niya, iban sin paghindu' niya, nagbarakat. Alhamdulillah, pagsukulan namu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk na kami ini, dayn ha barakat sin amal niya. Naghindu' sa tu kamu, fiqhi, lugha Arabiya. Arud. In arud ini, in biya' katu', biya' music, music ba? Oh, ya. Sa bahasa Arab, huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna, anta, antuma, antum. Na, biya' tu. Manjari, mayta' nung kunu' kaji mayta' yan biya' style magkalang yan. Ampa niyu laung na di' kalupahan. Na bunnal. Bang kalangan yan, di' sang kalupahan mu. Sa' bang Qur'an, ampa bukun da kaw matibut magkuan, mag-unu ba, mag-review. Apabila siya kalupahan mu, mahunit mu bawiun magbalik. Sumagawa' bang kalangan, di' mu na siya kalupahan salama-lama. Mayta'? Bat sabab, tattap kaw daran piyatutumtuman sin, makati na kaw in bangsa kuwan niya. Amun di' ta pagkakitaan, amun manasat. Ya. Na, in sila yan, ha? Yan sa yan mataud di. Lima lamu kay katu'. Mayta'? Sabab karna' in katu' magtuntut ilmu', magmudhakara, magnasihat. Manjari, siyapahan nila yan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Hati niya, awn pagtuhan nila. Imiyan in Iblis, mamung siya, ha katinggihan mu, ya Allah. Hati niya nagtutuhan ba yan? Ha katinggihan mu laung niya, ya Allah. Ya Tuhan ku, sasatun namu' katan in anak sin Adam. Hati niya nakaagad kita ini, tuwan. Anak kita sin Adam. Anak apu'. Sumagawa' diyuhulan. Siyugpatan sin Iblis in kabtangan yadtu. Bukun Allah Subhanahu wa Ta'ala in nagsugpat. Sa' biyangkil sin Allah Ta'ala lawm sin Qur'an. Siyugpatan sin Iblis, إلا عبادك منهم المخلصين. Amura laung niya in di' namu' masasat. Iban bang biya' katu', di' makawa', di' mahinang namu', laung ta. Bang biya' katu' kanila na ba? Amura in di' namu' masasat, di' namu' makawa'-kawa', amu in manga sila, عبادك منهم المخلصين. Manga ibad. Al-mukhlasin. Dayn kanila, manga ibad, minhum, dayn kanila. Hati niya, awn da isab dayn kanila bukun. In kaibanan, mukhlasin. Hati niya, amun liyanuan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyuchi na, wayruun na tamak-tauktuk sin pangatayan nila. Labi in kalanu' niya dayn sin kuku puti'. Ikhlas. Dayn di ha ini nagkabtangan in kaibanan, manga sila makaingat. In ikhlas laung niya duwa. Ini kaisa, mukhlasin. Mukhlasin. Baris tenga taas. In hambuuk, mukhlisin. Baris tenga baba'. In mukhlisin, amuna in biya' sin kamu yan. Hati niya nagdara sin kaikhlas. Bang kaw magsambahayang, ikhlas. Magpuasa kaw, ikhlas. Karna' Allah, ikhlas. Yadtu, misan di' na lillah yaun, ikhlas. Hati niya, sincere. Karna' Allah, ikhlas. Sarat muna-muna hikatayma' sin sambahayang, subay ikhlas. Hikaruwa, subay siya ha aturan sin agama. Amu in matayma' sin Allah, amu in taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari, in kita ini mukhlisun atawa mukhlisin, baris tenga baba'. Awn hambuuk, amu in piyag-iyan sin Iblis. إلا عبادك منهم المخلصين. Baris tenga taas. Hati niya, amu in manga sila piyapalihala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangatayan nila, di' na sila katapuan sin tamak tauktu. Di' na katapuan sin riya. Di' na katapuan sin nifaq, iban pagkufur. Piyalihala' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ampa tuwan, ha? Bang Allah Subhanahu wa Ta'ala in magpalihala' kaymu, unu pa in problema mu? Awn pa ba problem? Way na. Solve na kaw. Oo. Bang laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aku nang bahala' sa iyo. Sagot kita." Way na problema mu. Ampa bang in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aku na in bahala' kaymu, magpalihala' kaymu," tumtuma. In yadtu 101% bunnal. Ampa tabiya' yaun bang gatus, gatus tabiya'. Bang biya' katu'. Oh, magbugsay-bugsay. Sung na ba? Agad na ku kaku', mag-usaha kita madtu pa manga Malaysia yadtu. Da sadja ku kapital mu manga pila-pila na, manga 10,000, tapus isab 10,000. Na laung niya, pocket money, kapag kawa ku, aku na in bahala'. Aku na laung niya in bahala'. Oh. Makajari yadtu maagad, makajari di'. Adakala didtu man na sa laung niya tuwan na. Oh. Bista aku bang pila in nakauna mu. Laung niya, "Tuyu' in kawa na, tuwan kaymu in hambuuk in sipat kaymu, kaki hambuuk anu man." Bukun da siya bahala' katan. Makajari. Makajari maagad, makajari di'. Dayn ha sabab yan, in Allah Subhanahu wa Ta'ala bang jumanji', إنه لا يخلف الميعاد. Di' siya magpamaruba janji', di' siya, hati niya, maagad katan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' tumaagad? Muna-muna in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagdara sin kaadilan. Hikaruwa, kawasa. In manusiya', awn waktu misan pa biya' diin tuyu' niya, agarun niya tuud laung niya, magkita'-kita' kunsum. Hawnu, didtu laung niya ha Port Holland, ha Grand Mosque. Insya Allah, lisag 11. Siya. Unu yadtu masiguru? Di' makajari matarasaw siya pa manga 11:20. Atawa makauna siya. Lisag 10 pa yaun na. Oh. Di' masiguru. Amin siya tuud, di' masiguru. Mayta', in kita manusiya'. Makajari na traffic, makajari na nagdalu sin siki, makajari hiyawiran sin asawa. Ha? Awn yan tuud, paghawiran sin asawa. Tabiya', ha? Paghawiran, sabab sin nakalandu' in kasi-lasa sin asawa niya kaniya. In tanda' niya, di' na siya paasawahan magbalik. Hati niya, siya na sadja. Akin ka lang. Akin ka lang. Na pag-uusap tu, bang siya imiyan akin ka lang, unu in sambung mu? Biya' kulang ba in experience niya ini? Kulang, oh, biya' kulang in experience niya. Pangasubu kaw kan kamu tuwan. Bang pangasubuhun, laung sin asawa mu laung niya, ikaw lang, atawa kan akin ka lang, sambungan mu magtuy, di' pa siya maubus laung mu, wala nang iba. Bukun ka, kuyagan siya. In babai, makasud kita bat pa babai. Bat sabab important in babai yan. Tali-tali aku, na wayruun bang wayruun babai ha dunya ini. In apu' taniyu Adam, ha lawm sin surga', complete in surga'. Sa' feeling lonely siya. Panaw-panaw biya' yan. Magpilit-pilit. Bang di' katu', magpilit-pilit katas. Way pa katas nakauna yadtu. Oh, dahun in kaniya. Kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in apu' taniyu Adam, lonely siya. Awn biya' liyalawag-lawag. Sa' di' hikabayta' sin apu' taniyu Adam, sabab sin makajari luman niya, atawa di' niya kaingatan unu ha yaun, biya' liyalawag-lawag niya yaun. Dihil kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinabuhan siya natutug, nakatug. Hinabuhan kaw natutug, isa-isa mu. Halup mu biya' yan pa kahuy. Pagbati' mu, pagbulat mu yaun na haut sin kahuy iban baran mu. Ha? Imaalup kaymu, iban sin pangatud niya nagkukullap-kullap. Nagkukullap-kullap yan. Amun laung niya, dreamy eyes. Biya' diin na ba in parasahan mu tuwan? Imaalup kaymu. Dayn ha sabab yadtu, siyara' sin Islam. Siyara' sin Islam. Ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lapayun ta na in kaibanan ummat. Sa' labi-labi na ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in babai makasimalasa ha bana niya, subay imaalup sadja siya ha bana niya. Hiyaram kaniya sin sara' in tumaykud. Gati ku. Imaalup-alup kaw biya'. Ha? Okay? Imaalup siya mawn. Pagkulang mu, tumaykud siya. Unu in feeling mu? Bang isab awn pa feeling mu. Na sa' bang atu' ana. Taniya na. Hati niya kuwan na ba? Way na. Na. Way na problema. Sa' hiyaram sin sara', ini seriously speaking. Hiyaram sin sara' in tumaykud in babai taykuran niya in bana niya. Misan pa siya masakit in ū niya, atawa mangi' parasahan niya. Sumagawa' bang yari kasandalan, subay siya mamaid. Lang, uy, lasa. Kaya tamu in manga usug ini, atikan da ba isab? Bang tawagun rang, atisan sabi magtiku, ano. Laung niya na, magmaap man kaw. Masakit in kīg ku. Dayn ha sabab yadtu, ay man kaw, biya' manga kawa, tumaykud na aku. Na, laung mu na way sa niya. Way niya kinanaman, madtu ra kaw pa hansipak, alungud mu rin in hansipak. Biya' ku laung di' sa in-experience niya. Mari ini suul biya' mas batu. Ando, kay lumaw, nakamu kaniya ini. Langun sa jatu, ana. Iman taumahan ka aku. Na manjari. Damikkiyan bukun sadja babai. Usug. Bana tuwan. Taykuran niya in asawa niya. Ha wayruun kaunu-unu. Hiyaram sin sara'. Na manjari awn nangasubu kāku' hambuuk babai. Pag-ubus man naghinil ka, tuwan. Manjari laung niya. Imaalup na sadja kita biya' yadtu, maglulugay, manugas na kita, di' na kita makahibal, banhurun na kita. Laung ku, uy, bukun biya' yadtu. Magbira-bira da isab kaw. Sa' in ending niya, harap da isab yadtu. Manjari laung in mata ta, nagkukulap-kulap sadja. Laung ku, bukun isab biya' yadtu. Sa' subay kaw smile. Smile. Ubus laung ku, in katan sin hinang atawa kan nara sin bana mu mawn pa bay, subay mu appreciate. Ayaw kaw masangka. Di' manjari, pagdatung sin bana, nagdara siya tahay, marayaw bang tahay suli. Tahay kutambak. Unu in tahay biya' wayruun tantu magbiya'. Ha? Tahay kumay? Unu in tahay kumay tuwan, la. Masarap yan ipagkuwan. Paglamuk biya' sayul nangka. Jagatan. Na basta tahay, basta tahay ba? Laung ta in biya' di' tantu ka. Misan pa unu in pindit niya, subay mu appreciate. Hindu' yan sin agama Islam ha manga babai. Ha supaya in bana nila kuyagan. Bat sabab, إدخال السرور في قلب المؤمن صدقة. In makapakuyag kaw sin pangatayan sin taymanghud mu Muslim, maitung sadakka, dakula' in pahala' mu. Na dayn ha sabab yadtu in Baginda Ali, pagdatung niya, awn pipindit, wayruun pipindit, makuyag in Sitti Fatima. Sa' basa, babai pilihan. Wayruun sangka-sangka niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil hambuuk waktu, biya' laung ta nangiram. Wallahu a'lam, biya' nangiram ba? Simukat siya dalima. Naglawag na ha lawm sin bay. Sambil nag-brown out na. Brown out na ka. Ha? Wayruun sila nakabak ha lawm sin bay. Nakabak hambuuk pilak. Miskin in Baginda Ali, karramallahu wajhah, iban sin asawa niya. Sumagawa' wala' simangka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bat sabab, bukun in kamiskin, amu yadtu in laung sin Pilipino, bukun amun batayan sin usug marayaw. Bukun isab in babai miskin, amun batayan sin tau, babai laung ta bukun marayaw, atawa marayaw. Bukun yadtu, bukun yadtu measurement. In tupungan sin Allahu Ta'ala, iban bistahan, in aturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amun pangatayan mu. Iban sin hinang mu. Di' isab manjari pangatayan sadja. Manjari in hinang niya, tabiya' yaun langgal sara'. Sa' in pangatayan niya puna pa Allah Ta'ala, tawhid dakula'. Amu in tawhid laung niya makabagbag-u. Awn santuan tawhid makabagbag-u. Subay kaw didtu sadja ha tawhid, amun akida, amun makasanyang sin u. Subay kita di' madtu pa akida amun makabagbag u. Na manjari bang mabagbag in u ta. Biya' diin da kuman kahagit. Ha? Hati niya in barakkal subay tumali. Okay. Madtu ra kita. Madtu ra. Manjari. Laung sin Baginda Ali, na, madtu na aku rang, mami, oo na. Oo, lasa, biya' ta. Nakabi. Hawpun, ta pag-uwi', piyaglanggal in hambuuk miskin. Testing dakula'. Hambuuk da dalima. Piyaglanggal niya in hambuuk miskin. Tuwan, utu', andu' kailu, dili ba aku makaun? Unu-unu na. Tu adlaw na sakab aku ini way nakaun. Tu adlaw. Manjari imulung in Baginda Ali. Laung niya, sari na, in biya' katu'. Baytaan ku man in asawa ku, deal niya. Awn nagtawag. Manjari. Laung sin ini Baginda Ali. Assalamu alaykum. Laung niya sin asawa, "Alaykum salam warahmatullah." Na, nakarara kaw sin dalima? Laung niya, "Wayruun aku nakarara sin dalima." Sumagawa', baytaan ta kaw sin kasabunnalan. Piyangayu' kāku' in dalima amun bini ku para kaymu. Ha? Mamaya' na tayo mag-usap. Ha? Piyangayu' kāku' sin hambuuk miskin. Unu in agi sin babai? Bang atu biya', tabiya', gatus tabiya' kababaihan. Ha, bukun kamu in piyagyan. Sa' bang biya' babai amu in biya' manga laung ta, bukun da tantu makusug in pag-iman niya. Ha? Uy na. Mayta' isab kiyarihil mu madtu, kaingatan mu na aku in simukat yadtu. Oh, amu in kabayaan ku kaunun bihaun. Oo. Laung sin magsisiyaman, angayan isab pape nu. Angayan. Na, sumagawa' unu in sambung niya. Na, laung niya, "Alhamdulillah, marayaw na sa yadtu. Awn na kiyarihil ta ha tau miskin, amun tu adlaw in wala' nakakaun." Bang laung niya magdul in Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungbasan da yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way pa naubus in bichara. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Na, subay ini. Na, yu kawan sin baginda, pagkita' hi Salman Al-Farisi. Wallahu a'lam, amu in panuntum. Hi Salman, hambuuk ini sahabat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha? Diyaak sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yari aku laung niya piyakari kaniyu, nagdara aku laung niya hadiya dayn ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dalima, siyam in taud. Na. Na bang atu biya' kaibanan, ha, in bagin, biya' kātu'. Oh, sa biya' kātu', atu, na pa itu na, dan nakapatugul, itu na. Ay, na kaw tu magpalugay. Kariyan na. Sa' unu in sambung sin Baginda Ali. Bang yan laung niya mattan dayn ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, subay yan 10. Allahu Akbar. Bat sabab laung niya, timurun in ayat mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Hisiyu-siyu in nakahinang marayaw, atawa nakasadakka hambuuk, tungbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala 10. Pagsambung sin biya' hādtu, sin Baginda Ali, laung niya, "Tistingan ta sadja kaw, yari pa in hambuuk." Hāti niya, tistingan niya in kusug sin amu in pastud sin amu in pikilan. Wayruun didtu ha lawm sin ini, wayruun ha lawm sin Salman Al-Farisi, ipuslit niya in hambuuk yadtu. Way, hambuuk sahabat dakula' yadtu. Oo. Sa' tistingan niya, bang biya' in kusug. Walhasil, in parakala' sin kita di ha dunya, subay kita bukun masangka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yan hambuuk dayn ha manga hikmat iban maksud sin magpuasa. Muna-muna pangasubu, mayta' kaw naraak magpuasa? Ha? Angayan. Awn di' magsisiyamal? Mataud ba magsisiyamal di' ha? Oh, na, kami ini kuwan ba? Oh, sama daungdung ba kami ini, kamawi? Oh. Hinang sipak namu' kaw, no? Naman jadi, atawa aku. Tawag sin ama. Kakan aku manga intol loo. Sana problema. In agama Islam, in hati sin pagtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay muna-muna rida kaw kaniya. Wayruun sangka-sangka mu. Wayruun hard feelings mu kaniya. Wayruun astul mu pa Allah. Way pangdada mu pa Allah. Hunud iban 100% tibuuk mahugut in pangandul mu kaniya. Amu yadtu in hati sin magtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta', bang kaw timindug magsambahayang, subay mara mu in duwa parkala'. Mara mu in buga' iban sin kasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narara mu in buga' kaniya, iban sin kasi-lasa tudju kaniya. Mayta'? Bat sabab, in manga ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, before yan nahinang ngan, manga sipat siya yan. Sa' pagka naglasay in lingkat niya, nahinang siya ngan. Amu na in kasiyaman tagsiyam. Na, amu bunnal, bukun sadja in kasiyaman tagsiyam. Mataud pa. Sa' awn wala' nahindu' kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindu' niya pa kanabihan, iban pa karasulan. Awn pa isab manga ngan niya, subay na didtu ha adlaw mahuli, ampa kaingatan. Awn, tiyaun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Biya' sawpama, Ad-Dayyan, bukun niya lamud ha. Kuwan. Hawnu ba yan? Ha Asmaul Husna. Al-Mannan. Oh, wayruun yan ha Asmaul Husna. Ar-Rabb. Wayruun ha Asmaul Husna. Na, yadtu, biya' manga sampul sadja. Amura in biya' manga kahati-hatihan ku. Walhasil, in hati sin mag-iman, koneksyon ini pa katan amal. Mayta' kaw naraak sin Allahu Ta'ala magsambahayang? Mayta' kaw naraak magsamba, magpuasa? Mayta' kaw naraak maghajji, magjakat, magseminar, magtuntut ilmu'? Diyaakan yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn sarapat, lungguun mu, nugusun mu in ginhawa-baran mu. Biya' manga subu yan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pag-usap ku, الصلاة خير من النوم. Misan pa biya' karu' mu, bat sabab biyayta'. In Bilal yan, siya sadja in nagbang, nagsuwara. Malaingkan, in pardaakan yan dayn ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, الصلاة خير من النوم. In sambahayang labi marayaw dayn sin magtūg. Manjari misan biya' diin pa in lisu' mu, liyunggu' mu, liyugus mu. Bangun kaw. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nag-ayil na kaw. Pag-ubus mu nag-ayil, naig na. In lisu', in hikmat sin saytan, in kuwan katan, in satsat naig na. Yan aku kaya. Nagdara kaw sin barakat sin pag-ayil, iban sin niyat sawasa. Hati niya, lungguun mu in ginhawa-baran mu magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uy, laung niya, mayta' tuud lungguun ta, lugusun ta? Bukun ba laung niya magtaat subay ikhlas? Subay kita bukun liyulunggu'? Huun. Sumagawa', bang kaw makananam lisu', atuhi in lisu' yadtu. Bang kaw makananam hukaw, mahukaw kaw magsambahayang sawpama. Atawa mahukaw magpuasa. Pugusun niya in ginhawa-baran niya magsambahayang iban magpuasa. Insya Allah, tabangun da siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang siya duun mabiyaksana, pangari-ngarihan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in iman niya. Di' na kaagpangan. Oh. Di' na kaagpangan, makulasug na siya. Agun-agun makauna pa siya dayn sin Bilal, awn sa manga jamaa, makauna pa dayn sin Bilal. Pagdatung sin Bilal, yadtu na sila nagdidikir. Ya. Na, barakat. Na, manjari. Mayta' kaw naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? In jawab, bang mayta' kaw naraak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sindung-sindung kamu? O, amun biya' manga ini, laung ta, katampiyasan, sindung-sindung kamu. Ya. Hangkan na kaw diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bat sabab naka-sign na kaw contract. Biya' da sin sapantun niya, qiyas ma'al fariq. Mag-abroad. Manjari nakapirma na kaw contract, 2 tahun. Na kinahanglan na passport na. Isinarap, namin ku na passport. Kawaun in passport mu. At supaya kaw di' makalunsul, di' makausus mu, atawa mu. Oo. Mayta', bat sabab, awn na agreement, naka-sign na kaw contract. Bang kaw naka-sign na contract, qiyas ma'al fariq ini, ha, ini pangupamahan. Subay kaw magad sin undang-undang. Bang lisag 8, lisag 8. Mag-uwi' lisag 4, lisag 4. Di' kaw makajari muwi' lisag 3. Mayta', bat sabab naka-sign na kaw contract. Mabaya' kaw iban sin di', bang kaw wala' da nasakit, subay mu tuud, hitulahad agarun mu in undang-undang sin company, amu in piyaghinangan mu. Katan. Nurse, engineer, kuwan katan, naghinang abroad yan. Subay sila magad sin undang-undang. Mayta' yadtu, naka-sign na sila contract. Biya' da hatu upama niya, qiyas ma'al fariq. Walillahil mathalul a'la. In ikaw nagshahadat. Pagshahadat mu, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, in hati niya yan, naka-sign na kaw contract. Ha antara mu iban sin Mahasuchi Allah. Jaga-jagahin niyu, adakala dum Laylatul Qadar, dum yan. Bang biya' maandum-maandum, pagnanaug sin malaikat. Insya Allah. Manjari. Ubus man kaw nag-sign contract iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala antara niyu. Laung niya, al-aqdul imani. contract ha pag-iman. Wajib na kaymu magad sin undang-undang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib na kaymu himinang sin diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib na kaymu in magpuasa, in magsambahayang, in magjakat, bang makaraus magjakat, in maghajji, in makaraus maghajji, maghinang marayaw. Wajib na katan, in diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay mu na hinangun. In manga sunnat, na hati niya na, depende na kaymu. Oh. Na sa' ini malugi isab kaw mamu butawan in sunnat. Oh. Biya' manga sambahayang tarawih yaun. Oh. Dakula' parakala'. Oh. Misan siya bukun wajib sa' dakula' yadtu parakala'. Ini kiyaragdagan in amal mu, in pahala' mu, pagsusunan mu ha adlaw mahuli. Bang sa' biya' na timpus ku. Oh, yan. Hangkan na bang kaw di' makasaut in magtarawih ha masjid, misan da kuman ha bay. Atawa biya' manga ini upat rakaat man sin makikingkuan mu, biya' kaymu in parasaan mu, na, tawain na kaw, continue mu ha bay yadtu. Oh, pag-ubus sahur atawa before sahur, oh, way na bidda'. Hangkan na in kiyangānan sin ini salatut tarawih, sambahayang paghali-hali. Sa' in bangsa ta ini, di' siya makatanam subay tuud maubus niya ha masjid ampa siya muwi'. Bihan. Paniguru in kaniya bat sa, bang siya makauwi' na pa bay, adakala maligap na siya. Makaput na cellphone, makapa-Facebook na, ha? Makapa-TikTok pa, makapa-kuwan pa. Mataud na ba? In kuwan, adakala kalupahan niya na, in upat rakaat amu in wala' niya nasambahayang. So, gam da laung niya, timpusun ta na. In walu rakaat, in witir, misan ha bay na atawa masjid. In point di ha ini, in kiyawajiban, in naraak sin Allahu Ta'ala amuna in manga sila naka-sign sin contract, hati niya amun nakasud na, nakapagsahadat na. Na in pagsahadat, panagnaan rukun sin agama Islam. Sa' tumtuma, in rukun Islam lima, ini yan hak sadja sin agama Islam. In katan kakahinang marayaw, diyaakan sin sara', pagmarayaw ha duwa maas, pag-ayuput, pag-upik sa anak asawa, in ulung sin bana ha asawa. In pag-upik sa sin asawa ha bana. In magtau-taymanghud, in silaturrahim, in kuwan, ibadat yadtu katan. Bukun sadja in ibadat amun tubtub rukun Islam lima. Sa' mayta' in tau bang makauwi' dayn ha paghadjian tawagun hadji. In ngan niya hi Umar. Magad na siya maghadji, pag-uwi' niya. In ngan niya hi Hadji Umar. Bukun ka? Sa' bang siya magsasambahayang, di' siya pagtawagun sambahayang Umar. Atawa bang siya magpupuasa, misan pa siya timpus, di' siya pagtawagun puasang Umar. Atawa bang siya magjadakat, di' siya tawagun, "Uy, laung niya, jakat Umar." Di'. Sa' tawagun siya Hadji Umar. Mayta'? Bat sabab nag-graduate na siya sin rukun Islam lima. Natimpus niya na in rukun Islam lima, amun kahinapusan, hati niya, natangbus niya na. Laung sin bahasa sin Pilipino, dapat lang subay awn gulalan kaniya. Subay awn panghurmat kaniya. Dayn ha sabab yadtu way sa' niya tawagun mu, in taymanghud mu, hi Hadji Umar, atawa hi Hadji Zakaria, atawa hi Habib kuwan, in asal-asal salik mahinang san Habib ba? Na, bang sawpama Habib, in makahadji magbalik, unu na? Hadji Habib. Oh, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na, hati niya panghurmat kaniya, way sa' niya tawagun siya Hadji. Bat sabab, mahinang yadtu, ini, biya' kantang ini, pagpaibug. Oo. Ini, mayta' na hadji na ikaw, ini hadji na pagtawag. Oo. Na, subay kita magtuy, at supaya kita makahadji. Manjari, makatimpus siya, atawa mahinang niya in rukun Islam lima, dayn ha sabab sin imibug siya sin paghadji, hadji kuwan. Walhasil, in maksud sin kabtangan ta, kitaun ta in tana. 41 minit na. In maksud sin kabtangan ta, di' in Allah Subhanahu wa Ta'ala magdaak ha manga sila kafir. Mayta', wajib ha manga kafir magpuasa? Di'. Baya'-baya' nila. Taas kapal, taas kuwan, supa' mattumari dito. Inum mattumari. Na, tanda' ku mintu, matu biya' luyu'-luyu' in mata mu, biya'. Igi na in mata mu. Supaya kaw di' magkuwan ini, mu. Ha? Adakala laung mu, biya' magtuliya ini, biya' kuwan ini. Makuwan pa kaw. Biya' matuksu pa kaw. Sa' igi na in mata mu. Laung mu. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ya Allah, pasidla'-sidla' na ka in buga' yan. Allahu Akbar. Way sa niya. Way sa niya manginduwaa kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, hipakita' mu in kalamma mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu marayaw. Bat sabab bang laung mu, "Ya Allah, amu pa ka, 4 ka jam pa. Misan pa 4 adlaw, kaya ku pa yan." Oh, in yadtu biya' awn biya'. Ha? Awn biya' di' magbus siya biya' magtu biya' nagungud-ngud. In kabayaan sin Allahu Ta'ala subay kaw naglalamma-lamma tudju kaniya. Biya' nagkukuwan kaw, biya' magpaulung kaw kaniya. Ya Allah, pasampaya kami amu in matimpus namu' in bulan Ramadan. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kabayaan niya manginduwaa kaw, amu in biya' nangayu' kaw, magpakiulung kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in favorite sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu sa tu yadtu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ipun niya, masug mangayu' iban mikiulung pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu timbul sa tu. Oh. Iban maingat siya tumayma'. Biya' sawpama. Ini. Awn kakahinang niya, di' niya katinggalan. Sumagawa' piyanglangan sin sara'. Ha? Ini upama niya. Nag-asawa siya upat. Mayta' kaw imuyum? Angay, ay, kaya lu, ha. Yan lu, ha. Ini example. Bukun ini pagkampin. Ayaw. Ayaw kaw mag-us-us, bat sa biya' da kaw kimatukul, ampa mu piyukpuk pa ū mu. Ayaw kaw mag-us-us. Oo. Di'. Sa example sadja. Upat in asawa. Manjari malayu' in kiyabutangan sin duwa. Yadtu ha Canada. Tuwan layu'. Ayaw na ba, sa Singapore sadja. Singapore. In duwa yari Basilan. Okay? Na manjari. Sabab sin distance, mangullu' la'i ticket. Ha? Passport lagi'. Na tinamaan siya makadtu. Okay? Na dayn ha sabab yadtu hati niya. In yadtu hati niya ujur. Manjari in duwa. Okay? Mabata' in hambuuk. Oben. Amun laung niya, sweet 18. Example, in hambuuk, 68. In hambuuk, sweet 18, iban sweet. Bukun na sweet. The sweetest na, 68. Manjari. Biya' diin pag-balance mu yadtu? Utungun kaw sin 18. Misan di' pagbichara, umatud sadja biya' yan, makuwan kaw. Maunu ba yan? Ma ini, mautung kaw, mamagnet kaw. Oo. In 68, oo, umatud kaymu, iban pagluyu'-luyu' in mata niya. Amun di' na tantu mabulat in mata. Ha? Manjari, maulung kaw. Maulung kaw. Oo. Ya. In kasi-lasa. Ha? Sambil in Rasul sallallahu alayhi wasallam nag-confess siya, di' mabahagi'. Piyuspus na sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in magpaadil kaniya, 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 uy, na manga siyam. Watong, watong, watong adda. Sakurang-kurang siyam. Oh, laung sin kaibanan ku tag-isa. Laung sin kaibanan siyam. Whatever. Papel ta na ba, watong? Okay, atawa watong adda. Oh, na, di' na kita malugi'. Sibu'-sibu' in treatment kanila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In paggastu, in pagkuwan sibu'-sibu'. Sumagawa' di' ha lawm sin bigi jantung. Nag-confess siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, لا تؤاخذني فيما لا أملك. Ya Allah, ayaw mu, pangayuun ku kaymu, ayaw mu aku taksila sin parakala' amun di' ku mabahagi'. Allah. Didtu kan Sitti Aisha radiyallahu anha. In kanungnungan niya, iban kalasahan niya. Ha katan sila magkaluwa. Na manjari. In pangannal sin tau, na laung niya, marayaw bang biya' magkaluha yan. Oo. Biya' tu. Ha? Sama macam. Depende. Bat sabab in Khadijah, wala' kiyakaluhahan. The one and only Khadijah radiyallahu anha. Wala' kiyakaluhahan, kan? Isa niya na sa. Subay siya nawapat ampa nakaasawa in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na hati niya, bang hambuuk in asawa mu, supu mu ra pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Biya' sin kasi-lasa niya kan Khadijah. Ayaw kaw masusa. In importante, taymaun mu iban hibayta' mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Actually, misan mu hibayta', kaingatan niya ra. Sa' unu in hikmat niya, mayta' mu hibayta'. Ya Allah, pagtawbatan ku kaymu, amun parakala' di' ku mabahagi', na ikaw ini, maapa aku, ya Allah. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Mautung siya madtu. Na, kita' mu kunu'. So, unu-unu dusa nahinang mu, unu-unu dusa nahinang ta, subay ta, subay kita magpatiudung pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban magtawbat. Amu yadtu in important pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kaw humug na takbiratul ihram, Allahu Akbar, tumtuma. In ikaw imalu' pa hadrat sin Allah. Unu in maana niya? In Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawn pa unahan mu, bukun. Unu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, didtu ha taas langit. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari ha bulu lupa'. Bukun. Sa' biya' diin in pagmaana mu, atawa in akida mu, ha tungud pagtuhan. Way pa in katan, piyapanjari, in Allah Subhanahu wa Ta'ala in siya asal na tinitindug ha kandiri niya. Duun na siya asal, ha kaasal niya. Ampa siya nagpapanjari. Ubus mayan piyapanjari niya in dunya ini iban sin katan universe, iban sin galaxy. Upama niya biya' lamisan ini. Yaun na duun in suga, in bituun, in kuwan, in dunya, in galaxy, in kuwan, katan. Yaun na. Tumtuma, in Allah Subhanahu wa Ta'ala wala' duun ha lawm. Walhasil in siya ha guwa'. Ha guwa'. Di' mu kahatihan in hakikat sin Mahasuchi Mahatinggi. Hati niya, di' mu siya abutan. Dayn ha sabab yan. Suksuk kaw mari, manga taymanghud. Insya Allah. Dayn ha sabab yan. Bang in Muslim magtuhan, ayaw siya makaliyu dayn sin had. Di' siya makajari limiyu dayn sin had. Awn limit niya. Unu in limit niya? In akkal, amu in magtuhan duun kaymu. Magtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala akkal. Agad na in pangatayan. Dayn ha sabab yadtu, ha? Subay piyapalihala' ta in akkal ta. Bat sabab, bang kaw magsambahayang, wala' duun in akkal atawa ligap in akkal, di' taymaun. Di' da taymaun. ليس له من صلاته إلا ما، ليس لك من صلاتك إلا ما وعيت. Wayruun da suku' mu, apa, ha sambahayang mu, buwat malaingkan amura in kiyasayuhan mu. Upat rakaat. First rakaat, sayu kaw. Pag second rakaat, nasimud na. Unu in daran sumud? Ikaisa, makajari business. Panasya ka sin saytan. Ikaruwa rakaat. Ikatu, makajari asawa. Mari nagtagad na kaku'. Oh, didtu na siya nagtatagad kaku'. Way na aku ini. Pagdatung ku ini, pag-amahan na aku ini. Ha? Na. Bukun sa tuwa ka asawa, sa' mapalangka. Mapalangka. Ikaruwa rakaat. In dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala' amun yaun in panayu mu. Pagka amun naliligap kaw yadtu, ha? Wayruun suku' mu didtu. In Nabi sallallahu alayhi wasallam nagsabda, ليس لك من صلاتك إلا ما وعيته. Wayruun suku' mu ha sambahayang mu buwat malaingkan amura in kiyasayuhan mu, amun duun in pangannal mu. Okay. Yadtu sambahayang. Ha puasa. Mayta' kita naraak sin Allah Ta'ala magpuasa? Bat sabab, biya' da hādtu, naka-sign na kita contract. Sarta' in pagsud ta pa agama Islam, tulus ikhlas. Na sahinggahan na manga, ha? Manga kamattuahan kita. Atawa kita ini. Bukun kita Bisaya. Di' ta katumtuman in simud kita pa agama Islam. In ina' ama' ta, iban sin kapu-apuan ta, Muslim katan. Manjari, piyag-anak kita, automatic na hinang isab kita Muslim. Hati niya in jalan sin pagsud ta pa agama Islam, sa kaula-ula biya' magtuturunan. Oh. Unu in hinangun ta? Bang ta di' katumtuman in panagnaan pagshahadat ta, pag-uwi' ta pa bāy bihaun, mag-ayil kaw, ampa kaw limingkud, ampa kaw umalup pa kiblat, ampa kaw mag-alhamdulillah, iban magsalawat, ubus laung, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Hati niya, biyar mu laung. Bat sabab, di' mu katumtuman bang kaunu kaw nagshahadat. Ampa in panagnaan, in panagnaan mu. Rukun, amuna in pagshahadat. Kaisa. Ikaruwa, unu in hati sin magshahadat? In magshahadat ha kahupuan, laung sin Malayu, ha? Naik saksi aku. Biya' tuud kanila. Naik saksi aku. Laung sin Tausug, saksian ku. Pangasubu. Unu in siyaksian mu? Kaisa. Hikaruwa, biya' diin kaagi mu sumaksi' ha wala' mu kita'? Biya' diin kaagi mu sumaksi' ha wala' mu kita'? Bang magsaksi' ha pagtiyaunan, ha, subay kaw duun. Hadir. Bukun ka. In saksi', oy na, saksi', ilu na. O, bilangan ka, duwangan, okay na. Ampat, lima, unum, bilang na. Subay siya duun. Nakikita' mu. Na bang kaw sumaksi' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin wala' mu kita'. Biya' diin dagbus niya yan? Okay. Nasud kaw pa lawm sin Suratul Fatiha, kabakan mu in jawab. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin nautba' ta kaina, ghaib. Al-ghaibul mutlaq, puntukan sin ghaib amuna in Allah. In hati niya di' mu siya abutan. أنه لا يدرك, di' mu siya abutan. Bat sabab, bang kaw nakaabut pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang kaw biya' kaniya. Mustahil. In Tuhan Rabbul Alamin di' mu siya abutan. Na biya' diin kaagi mu magma'ripat? Biya' diin kaagi mu magtuhan sin di' mu abutan? Hinduan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atud kaw laung niya pa katilibut mu, iban pa ginhawa-baran mu. سيروا في الأرض فانظروا. Kadtu na kamu pamanaw-panaw pa kapidjul-pidjulan sin dunya ini, ampa kamu atud. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Mayta', di' ka kamu mangannal, kitaa niyu ba in unta' yaun? Biya' diin in pagpapanjari kaniya. Unique. Tamu in unta', minsan 3 bulan magkuwan, magdagan, wayruun pag-inum niya, makatatas, mayta'. Bang siya minum, tawaan niya, awn buggul niya tu, magpundo siya didtu. Awn didtu pundo niya, amu tinutun niya. In siki niya, biya' asibi. Sa' pagdatung madtu pa kuwan, mag-expand. Lumaggu'. Amu na in singuran sin tau puti'. In helicopter nila, bang limalanding biya' yan, masibi in siki. Pagdagpak pa kuwan, tau pa buhangin at pa siminto, lumaggu' siya. Dayn yan, dayn ha unta'. Na paaturun kaw sin Allahu Ta'ala, أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ Mayta', di' ka kamu mangannal iban umatud bang biya' diin in pagpapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha unta'. Na di' ka tuud unta', atud na kaw pa kabaw. Atud na kaw pa kuting. Atud na kaw pa kura'. Di' yan kakausan sin manusiya', in lingkat niya yan. Atud na kaw pa sumping-sumping. Atud na kaw pa ini kuwan. Unu ba yaun? Manuk-manuk. Awn makakaus biya'. Manunjuki awn Tuhan, awn Tuhan kawasa panday pandikar. Hati niya in dunya ini, mahinang mu dan hikasabu, hikaragpak mu pa pagtuhan. Matindan. Hisiyu in tumayma' yan? Akkal. Iban ilmu'. In tau taga ilmu', iban taga akkal, makatayma' siya. Bat sabab, makaiyan siya. Di' isab kaun sin akkal, maawn in suga, in bulan, iban sin kabitun-bitunan, iban sin bintang, bang wayruun nagpapanjari. Amu in barakkal. Mayta' unu yan, tana na sadja. Yaun na magtuy, bukun. Awn nagpapanjari. Hati niya in dunya ini limpa' sin Mahasuchi Mahatinggi. Bakas sin kudrat iradat niya. Na duun, makawa' mu na in hangtunga' sin pagtuhan. Hangtunga' da. Bukun ka. Sabab karna' di' mu pa kaingatan bang hisiyu in Tuhan panday pandikal yaun. Di' mu kaingatan unu in kabayaan niya dayn kaymu. Unu in diyaakan niya kaymu. Unu in piyanglangan niya kaymu. Di' mu kaingatan. In nakawa' mu sadja, in hangtunga' bat sabab, nangannal kaw mustahil ini maawn katan in dunya ini iban sin kabitun-bitunan, bang wayruun kawasa nagpapanjari. Hati niya kapuin na kaw magtuy, awn kawasa, panday pandikal. Manjari, di' ta abutan, bang hisiyu siya. Tabiya' katus tabiya', bang awn nagbichara na, abutan ku na. Mustahil. Tabiya' katus tabiya'. Iban, di' mu abutan bang unu na mayan in kabayaan sin Allahu Ta'ala hipapahinang kaymu. Di' mu da isab abutan bang unu in piyanglangan kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' mu da isab kaingatan unu in hikasannyang kaymu. Di ha dunya iban ha adlaw mahuli. Di' mu da isab kaingatan unu na mayan in hikasud madtu pa lawm sin kabinsanaan. At supaya katinggalan mu, iban kainsapan mu. Na biya' diin da kuman. Dayn di ha ini ulung iban kalabbihan sin Allahu Ta'ala, siya na in mamayta'. Maulung in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan niya di' na siya abutan. Na dayn ha sabab yadtu namayta' na siya ha lawm sin Qur'an. Ha supaya way na problema. Depende ra kuman kaymu bang kaw tumayma' atawa di'. In kafir di' tumayma'. In ikaw timayma'. Unu in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabalikan ku biya' salawat. Mari bakas ini, kiya-lecture ta nakauna yadtu. قال الله سبحانه وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنني أنا الله. Awn pa baha' dumayaw dayn ha. Allah. Punun mu na in music ha lawm sin dunya ini katan. Punun mu na in kalangan. Punun mu sambil kabtangan salingkat-lingkat dayn ha asawa mu. Amun makasimalasa kaymu. Punun mu na yadtu katan. Di' siya dumayaw iban lumanag iban limingkat dayn sin parman sin Allahu Ta'ala, إنني أنا الله. Sabunnal tuud aku na sa ini in Allah. Amun piyaglalawak-lawak niya bang sin kawasa nagpapanjari katan yan, aku na sa ini, hi Allah. Hati niya tiyugila' na. Misan kaw di' na magbaluy puti', tiyugila' na tuud. Yaun na Allah. Pag'ubus, لا إله إلا أنا. Wayruun Tuhan mapatut pagtag-ipunan dugaing dayn kāku'. فاعبدني. Na, dimatung. Na, unu in kabayaan sin Allahu Ta'ala? Subay kaw magtag-ipun tudju kaniya. فاعبدني. Na, pagtag-ipun na kaw kāku'. Na, pag'ubus sa tulu mu, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Nag-iman na kaw. بك آمنت يا رب. آمنت بك يا رب. Nag-iman na aku laung mu. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagka kaw nag-iman na, nagshahadat na kaw. وأقم الصلاة لذكري. Palihalaa, palinduga in sambahayang, tanda' sin panumtum mu kāku'. Hati niya, in sambahayang jikir. Bukun ka. Ini ka isab sin amin siya ini, ha? Makajari kita magbila-bila. Nung ta bukun ka. Sa' kiyo biya. Bukun ka. Ito na sa papansin. Allahu Akbar. Sokal na. First time ku nakalingkud biya ini. Kapag lecture lang. Ay, makajari ka sumaday-saday biya. Nang panin sa kanya biya. Allahu Akbar. Na, kati ku, no? Na, hati niya, nagpakila na in Allah Subhanahu wa Ta'ala sabab karna' di' mu siya abutan. Bang awn, biya' na sin agi ku, nakauna. Bang awn kitaniyu ha lawm sin bilik ini, 300 tau. Kumbis. Way lawang, way tandawan, kumbis. Pag'ubus awn nagkuku'. Ittipak in ha lawm sin bilik katan, amun kitaniyu 300, awn nagkuku'. Bukun ka? Amu in abutan sin akkal ta. Sa', hisiyu baha' in nagkuku' yan? Di' na abutan sin akkal. Laung sin hangkatau, bang aku laung niya usug. Biya' na. Usug. Us-us. Adakala pulis pa yan. Nagdara manga kuwan, search warrant. Subpoena. Bang laung niya bihan. Ha? Babai. Biya' tingkukuan sin manga kuwan. Labi-labi na in manga budjang. Biya' matumaluman. Na sa' bang maas babai, ubus sadtu, amun biya' amun ini, mataud anak niya, ubus, nakabungis-bungis. Uy! Na, mataud anak, anak aku katan, sa' bang budjang. Graceful. Bang usug. Yan, usug babai. Yan na kita maglamud sin amun tumbuy iban bantuk. Ayaw na, ayaw na. Mahinang pa kita controversial. Laung niya, unu in topic ipatuan mu didtu, laung niya. Subul, budjang, bantut, iban tumbuy. Magkangi' pa kita. Ayaw na, ayaw na maglamud yadtu. Sa' bang biya' ini, in kuwan, in kuwan niya. Parakan na ka. Lupaw na tu, ha? Sige, halo. Kung sa suun, hisiyu yan? Di' awn manga ini, awn manga ini, biya' laung mu tu na manga nagguguyud pa hakat. Manga langkay. Na, seriously speaking, In kitaniyu ittipak awn nagkuku', sa' hisiyu siya, di' ta siya kaingatan. Sahingga siya in mamayta'. Uy, ukabi niyu ba? Kaniyu tuwan sa ini, ka tuwan siyu. Amu in nag-lecture didtu last Jumaat. Oh, nabunnal kaw. Kinasuway mamayta'. Hati niya abutan sin akkal awn nagkuku'. Precisely, laung sin bahasa Anggalis, biya' da hatu in magtuhan. Qiyas ma'al fariq. In katan ini limpa sin kudrat iradat iban bakas sin kudrat iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawasa, awn kawasa nagpapanjari Tuhan panday pandikar. In linu, in yan ayat, tanda' sin Mahasuchi Mahatinggi. In tsunami, in linu, labi-labi na in linu yan. Allahu Akbar. Subay manusiya' mamintang, in yan introduction. Bang daran na sila maglinug, halli' na kaw. Masuuk na. Allahu Akbar. Na manjari. Nag-introduce na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhasil, hisiyu-siyu in nanayma' sin Allah, piyaksaan na siya. Sa' tumtuma, bang kaw nanayma' sin pamarachaya pa Allah, iban pamarachaya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban sin rukun iman unum, tumtuma. In hati niya taklif. In hati sin taklif, awn pardaakan, awn piyanglangan. Sa' kaula-ula, in kamahaldikaan mu kimiput. Bang kaw magsambahayang subay biya' ini. Bang kaw magjakat subay biya' ini. Bang kaw magpuasa subay biya' ini. Bang kaw magbakti duwa maas mu subay ini. Awn sara'. Sa' kaula-ula, kimiput. Di' kaw makajari magkadtu pa tampat amu in piyanglangan ku. Kimiput in kamaldikaan mu, in freedom mu. Amu yadtu. Bihadtu in ini magparachaya iban magmuslim. Manjari. Mayta' yadtu piyakiput sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kamaldikaan mu? Bat sabab, tungbasan niya kaw sin kahayang ha adlaw mahuli. In bukun Muslim, awn sa himumungan nila. Freedom. Bukun ka. Subay sila mahaldika. In kabunsihan sin tau puti' bang mu siya pisukuun. Biya' da isab kita. Sa' in kabayaan nila magpanaw-panaw, magkuwan, madtu pa katan kahula'-hulaan. Biya' katu' magpareho parasahan ba? O, pa beach, pa kuwan, di' yadtu. Amu yan in pangarap nila maglibut sin dunya. Na in kita, dihilan sin Allahu Ta'ala had, limit. Way sa niya maglibut kaw sin dunya, bang karna' biya' manga mangita'-ngita', paminsan-minsan. Atawa mag-usaha, sumagawa', ayaw mu laung niya pagtuyui in tampat kadtuun, malaingkan amun tū ini, hikaisa, Makkah, hikaruwa, Madinah, hikatū, Masjidil Aqsa. Amu yan laung niya in subay mu pagtuyuan. Hati niya dihilan kaw sin Allahu Ta'ala limit. Bukun ka. Okay. Na, bang kaw magpuasa, di' in grabe. Di' na kaw makajari kumaun, amu pakain haram, walaupun in halal. No. Minum, damikkiyan, amu pakain halal. Amu pakain haram, minsan in halal, ayaw na. Dumaig ha asawa niya, ha? Di' na makajari, adlaw. In asal-asal niya halal, ayaw na. Hati niya, pitsuku kaw, sa' kaula-ula nakanan kaw, ini kaw biya', dihilan sin Allah Ta'ala limit. Sumagawa' tumtuma awn hikmat niya. Testing kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw bunnal mattan nagmamabuga', iban makasi malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hi-sacrifice mu yadtu katan. Asal da isab pag-abut sadlup suga, makabuga' da kaw. Bukun ka. Bat sabab in manga sahabat nakauna, maglangkus. Way pa in bulan Ramadan, maglangkus sila. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Yadtu laung niya wajib in puasa. Pag'ubus yadtu, أياما معدودات. Manga adlaw siyulakan. In pagpuasa nakauna sin manga sahabat ha time sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, tū adlaw pa nagnaan sin bulan, tū adlaw pa ha gitungan, tū adlaw ha kahinapusan. Pila ra? Siyam adlaw. Dayn ha sahabat in manga kamaasan ta kaibanan, magpuasa tuud, siyam da. Siyam da, o, siyam. O, bang malong niya, tinggilan pitla. In kaibanan, sabiya, o, magtimpus na. Na manjari. In bugat sin pagpuasa nakauna sin manga sahabat. Pag-abut sadlup suga, mamuka' na kaw. Sumambahayang na kaw kuwan, unu ba yaun in ngan? Magrib. Pag-ubus yadtu mag-isa na kaw. Di' kaw makajari dumaig pa asawa mu. Pagpuas isa, puasa na kaw sambil magtumaut pa magrib. Pilang ka jam yadtu? Ubus buka, ubus sambahayang ini kuwan, unu ba? Magrib, ubus isa, puasa na isab magbalik. Sambil magrib ka. Na, hati niya kasigpitan in manga sahabat. Kaingatan sin Allahu Ta'ala masigpit. Unu in maksud didtu? Anarun na sila magpuasa. Anarun, anarun. Oo. Way na biyaytaan sin amu in bulan Ramadan magtimpus. أياما معدودات, ha siyulakan lima sadja sin manjari, awn hambuuk sahabat, di' na makasandal. Tabiya', gatus tabiya'. Oo. Nanghimud-himud ha asawa niya, laung sin mufti. Subay laung niya in pakayun mu bahasa, nanghimud-himud pa asawa niya. Bukun na tu aksidente, sa' di' na kaagpangan. Di' na kasandalan ba? Bukun laka-laka. Manjari. Timurun in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan namu' in kamu, laung niya, ha? Nag-sacrifice, nagsandal, nagkuwan katan. Bihaun. Bilang na. Makajari na kamu dumaig pa kaasawahan niyu. Iban pangaun-kaun na kamu dayn ha sadlup suga sambil pa pajar. Hati niya di' na magtimpus. Amuna in bulan Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Puasa na. Subay na pinajukup. 30 adlaw atawa 29 adlaw. Hati niya, subay dakula' in pagsukul taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' na kitaniyu piyapagtimpus. Mabugat sa tuwan. Puas magrib, puas isa, yan puasa na kaw magtuy. Sampay pa subu, sampay pa magrib magbalik. Pagbuka na isab kaw magrib, sampay pa isa na. Ha? Ubus yadtu puasa na isab kaw. Biyak sa kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sukul bang dumatung na in pagtimpus, kagaanan na kaw. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na way na sadja rapat, ini, subay ta na hiyundung, ini, in time bihaun, lisag 2 na, iban 34. Na, tuwan, hati niya amuna in time ta, unu, awn pa sual jawab atawa way na? Way na. Way na, late na. Na, dayn ha sabab yadtu, ha? Na, dayn ha sabab yadtu, hati niya, in parakala' topic taniyu, wala' pa naubus. Ha? Kalu-kalu ha manga susungun, ha? Insya Allah, awn da chance. Biya' manga laung ta, maulud. Tagad kaw magmamaulud, di' kaniyu? Oh, na, makajari kami invite niyu, makajari. Oh. Mi'raj, makajari kami invite niyu. Manjari. Manjari. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasugpatan taniyu yadtu. Ha bihaun, for the meantime, laung sin kalangan-kalangan. Ini, ha masa-masa namu' nakauna, 1965. Way pa kaw piyag-anak, ha? 1965. Mari in kamatauran di' way pa piyag-anak. 1965, pila tahun na yadtu? Manga pila tahun na, tuwan? Ha? Manga 60 tahun na? Na. Laung sin kalangan-kalangan ha time yadtu. Maunit kalupahan. Laung niya, "It's hard to say goodbye, but I have to go." Maunit laung niya magpamaid-maid, goodbye. Sumagawa', way rapat subay aku tumabang. Ha? وبالله التوفيق والهداية. In katan kimugdan, in yan dayng ha Tuhan Rahman. Ilham dayng ha Tuhan Rahman katu'. Sumagawa', in katan nakasiha, in kabtangan namu' nakasiha dayng ha kasabunnalan, in yadtu taymaun namu' dayn kamu, dayng ha ginhawa-baran. Bat sabab in kita ini magkalupa iban magkasa'. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Abangan na lang ang susunod. Amin ya rabbal alamin. Amin. Ikaw lagi ka, duwaa lagi. Insya Allah. Na, di' na kita magpahaba' tantu sin duwaa, ha? Adakala matarasaw kita kappal, makajari na kita magduwaa, di' ku manga ruwang kajami, oh, nagbilang na, ha? Insya Allah. Amin. Amin. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, papagbarakata in pagpunpun namu' ini. Ya Allah, dihili barakat in manga ahli namu', iban dihili barakat, iban kamaapan, kaampunan in manga kamaumaasan namu'. Ya Allah, pauli'a in katan nasakit dayn kamu'. Ya Allah, dihili pagdaya in katan miskin namu'. Ya Allah, dihili pag-iman in miskin namu' iban sin dayahan namu'. Ya Allah, dugangi in ilmu' namu'. Labi-labi na ha pagtuhan tudju kaymu. Iban ha parkala' sara' supaya maagad namu' in kabayaan mu. Tabanga kami, ya Allah. Tabanga kami, ya Allah. Ya Allah, اللهم بارك لنا فيما تبقى من شهر رمضان المبارك يا رب العالمين. Ya Allah, ampuna kami, maapa kami, ya Allah. Ya Allah, ayaw na palabaya in bulan Ramadan ini dayn kamu', sahingga mamaap mu na kami. Ya Allah, ayaw na palipuasa in bulan Ramadan ha tahun ini dayn kamu', sahingga amu in miyaap mu na kami, iban kiyalasahan mu na kami, iban sin ahli namu'. Ya Allah, taymaa in duwaa namu'. Ya Allah, taymaa in duwaa namu'. Wayruun da makatayma' sin duwaa namu', malaingkan ikaw ra. Ikaw ra, ya Allah. In hiyuwat-huwat namu', makatabang kamu', iban makapalihala' kamu'. In katan unu-unu dayng ha ijin mu, iban in katan unu-unu dayng ha kalabbihan mu, kaulungi kami, ya Allah. Iban sin duwa maas namu', iban sin kamaasan namu'. Amu in yadtu na nakauna ini pa rahmat mu, iban sin yari, iban sin yari pa kamu'. Ya Allah, taymaa in amal ibadat namu'. Ya Allah, papagbarakata in paglingkud namu' ini, pangayuun namu' kaymu, ya Allah, pahaba pa in pangumulan namu', ha supaya kami makahinang pa sin diyaakan mu, iban ha supaya kami makapagtawbat tudju kaymu. Ya Allah, paabuta pa in pangumulan namu', pa Ramadan susungun, iban pa manga Ramadan ha susungun pa. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, ha lawm sin kudrat iradat mu, iban ulung mu, iban rahmat mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بارك اللهم لنا فيما تبقى من شهر رمضان. بارك اللهم لنا في القرآن الكريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وصل اللهم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. والسلام عليكم ورحمة الله.